Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kinika ase? Ahe sob manu bhal thakibo kina. Eta moi Hollongi te ahi kina ase, Hollongi te. So, takhan music khan shikabole ahishe, gana aro music khan shikabole ahi kina ase. Aro moi etu jaga thaki ase, etu laga tate gari ase, etu tate thaki ase moi. Ena tate ghor di kina ase, ena kuri kina ahi kina ase Hollongi te. So, Monday para class khan start hobole ase. Aro yate etu malik laga chokra tai para gym khuli kina ase. Aro yate sabi gym ase. Yate free moi gym lobo pare. So, kali para moi bi exercise kuribo. Aro etu side te apni khan ke dikhabo, back side te ase Assam border, tate apni khan sabo pare, moi etu jaga te bi jai kena dikhabo. To hotel te kiba khai lobo, ena kuri kena aro tate jai kena apps te etu jaga te lui jabo, tate aro church te bi lui jabo, ena kuri kena tate check point ase. Etu par kura piche te Itanagar pabo. So etu jaga te ahi kena ase, aro views tu sabi, moi la piche views khan eman bhal ase. So etu jaga nidekha agete apni etu channel tu notun ahile subscribe kuri dibi aro bell icon click kuri dibi, aro ketia bell icon click kuribo, all te click kuribi, ena hoise koile video ketia ahile first first apni khan pai jabo. So ahibi, age lui jai dikhai dibo na. Etu ase Assam aro Arunachal border. Etu para ekta side hoise, etu hoise Assam, aro etu para hoise Arunachal, etu para etu Hollongi village, etu para Itanagar jai jai. Aro etu side te Balijan, etu side te hoise Arunachal, Assam. Same yate bi Kokila jai jai. Aro yate hoise Assam, Arunachal. Aro yate para Assam jai jai. Jaga tu bishi bhal ase. Pani giri kena ase. চাহ একাপ হ'ব নেকি আৰু? কিমান হ'ল? তোমাৰ পৰঠা দুটা, 80 টকা হ'ব। এইবিলাক 80 টকা। So, jaga eman bhal. Hollongi village ase, Hollongi. Tate airfield banai ase, dangor airfield banai ase de. Pani giri kena rasta khan bi pura bija bija. Wow. Yate police la check post ase. Yate para bus khan ja homoi te yate para check kore takhan. Suri City Dhaba. Dhaba ase etu. Etu walk kurina ase. Check post. Pura age bi jai kena piche dikhai dibo. Oh, tate bas sida jaile aro rasta eman bhal. So last tak to na jabo. Ta church phale le jabo. Wow. Etia para church la rasta te jai ase, church la. So, etia punjise Hollongi Baptist Church. So, yate para music train up kuribole ase. Etu ase Hollongi Baptist Church. Okay, yate bhitor para he class dibole ase. ये हम लोग youth secretary John भैया, हम लोग का जॉन भैया। बस कलर पेन कर रहे हैं, अब बहुत मल्टी टैलेंट है। Good Friday. अच्छा, गुड फ्राइडे के लिए वो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं। और ये लोग यूथ लोग है, यूथ लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं ना। So, tai khan costume bana ase for Good Friday. क्या बना रहा है? Costume बना रहा है हम लोग गुड फ्राइडे के लिए। ये क्या बना रहा है? क्या है? ड्रामा के लिए। ये शॉर्ट ना? So, guitar kam. Ready? सब अच्छा से बना हुआ? Okay. Finally, tai mane room te ahi jaise. So, aji karne tu imani vlog banabo, tired hoise walk kuri kena. So, aro kali para class start ase. So, parise koile kali bi moi banabole try kuribo, na parise koile sabo kina hobo. Hoile bi apni khan ke thanks, apni khan time ulai na moi la video sai dia karne, sob sob ke bless hobole dibo. Aro next vlog te log thakibole sob manu gao thakibo. Bye bye.